Assalamualaikum YouTube. Ini saya akan memperbaiki mesin cuci yang tidak berputar. Ini mesin pengeringnya ini tidak berputar. Nah, seperti ini. Kita nanti cek. Biasanya yang rusak itu kapasitor. Di bagian ini kita buka bagian ini dulu. Bautnya ada 5. Ini teknisinya dari Pulau Madura ya. Di tetangganya Mahfud MD. Itu bisa dicek. Mungkin dicek dinamonya dulu. Dinamo pakai AVO ya. Untuk ngeceknya pakai AVO. Bisa dijelaskan di sini. Bagian mesin Ya, ayo ngomong. pengering Ringnya dinamo pengering ya, yang tidak jalan. ini. Ini cara ceknya. Gerak ke AC, gerak terus ke kapasitor harus gerak, Kapasitor harus gerak. Kalau tidak gerak itu putus berarti dinamonya yang rusak. Ini bisa semua. tinggal pasang Jadi itu tinggal mengganti kapasitor. kapasitor. Kapasitornya sudah dibelikan ini. Punya Sanyo ini tidak apa-apa, Sanyo bisa. UF nya Yang penting UF-nya. sama. Biru gimana nih? Ya. Ini ke kapasitor. Merah. Biru kapasitor, merah listrik. Ini kapasitor. Kapasitor. Merah. Ke listrik ini. Merah listrik, merah listrik. Listrik ke langsung ke kapasitor. Cek. Coba kita cek. Cek. Ya. Sebentar. Itu putar ya, sudah jalan. Berarti ini sudah fix. Yang rusak ini kapasitor. Ini kapasitor ini yang rusak. Yang baru. Yang baru yang itu. Sekarang tinggal kita merapikan kembali dan menutupnya. Ya, terus mau dibuang. Iya. Ini kapasitor yang rusak dibuang karena sudah diganti 2 kapasitor. Ini untuk pengering, yang hitam untuk mencuci. Sedangkan yang ori itu jadi satu seperti ini. Jadi untuk pengering 1 kapasitor. Tapi isinya 2 jadi 1. Jadi ini kita buka yang rusak. Tinggal merapikan kabel-kabel.
Ini tidak menggunakan isolasi ya, menggunakan plastik karena juga bagus dan juga bisa menghilangkan sampah plastik karena didaur ulang untuk digunakan untuk isolasi mobil. Jadi kualitasnya bagus, tidak kalah dengan yang dulu. Itu caranya. Bagus, hasilnya plastik bagus. Daur ulang plastik yang tidak digunakan. Ini akan dirakit kembali. Dibungkus. Ini pasti. Resep. Boleh jadi. Bersama. Itu dibungkus supaya kedap air, jadi air tidak masuk. Karet. Gitu. Sudah. Sudah. Ini mesin cuci jalan. Kalau yang kemarin tidak bisa dilihat. Kalau dibuka mati, tapi itu sudah hidup. Mati. Karena ada otomatis di sini. Ini sudah jalan, ada bunyinya. Dan sudah oke. Terima kasih telah menonton. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Terima kasih. Assalamualaikum.